kembali lagi ke saya mau gini. Sekarang saya akan menunjukkan beberapa slime roti. Ini slime atau slow atau enggak, mungkin slow ya. Dan nanti beberapa juga nih, ini ada yang rusak sudah. Dan ini saya punya 5 ini ya. Nah, ini ya, ini roti, ini seperti roti, mungkin ini slow. Ini slow mungkin ya. Ini slow tapi nggak terlalu. Dan ini juga slow. Saya masukin lagi ya. Ini kalau misalnya sekalian ini apa jadinya, coba ya. Ini saya turun kuatkan. Nah, ini memang bertahan ya. Ini bertahan banget. Jadi di luar. Oke, ini kalau yang ini. Wow, belum ada masalah ini. Ini kurang slow emang. Ini wangi. Saya belinya 25.000 aja. Ini saya gini-giniin. Kurang slow sih.